Ringmeikapta khamataiya paobing. Use heart to connect with your heart kaji hina tuikui sāda World Heart Day aya Mini Secretariat Complex Ukhrulli mayon haira. Tangkhul Shanao Longna Manipuri designer Robert Naoremli makhamayā phongshok haira. Hopingson A Shimray, TNL President, officially resign sāhaira. Leikhyang thor, aja The Tangkhul Express News Okcharphi A Chahongna pāmidalei, paobing meisaina nganāngarumsa. Use heart to connect with your heart kaji hina tuikui sāda World Heart Day aya Mini Secretariat Complex Ukhrulli mayon haira. Ranyei chi District Non-Communicable Disease, NCD Cell, Ukhrul District Health Society na rungkhamina. Ukhrulwui Deputy Commissioner Krishna Kumar na District Health Society Ukhrulwui Chairman la sāda ranyei chili vākazangli ana doctor bingli ningkashi khayākashi khalei maramli hānga. Health workers bingna COVID-19 khangahāli otram ngathāmi kahai hi mamachukvārarmana, kha mimao hiwui eina kanmiki kajiva vaccine ari hina da ari kapkhuiser khavai DC china kasatsanga. Amalung kazāt maramli kashi video semlaga yaruili chihomi khavaila DC china hāngsanga. Coronary heart disease hina mirin kachungkha khuithui haira kaji hi Ukhrulwui CMO Doctor Kapangring A Shimrayna hāngda, physical exercise mathāda makasā, tobacco shikachin, balanced diet khavāt, hikathā hina amalung kazāt shokngasaka da doctor china hānga. World Heart Day li kum kaji September P kachāngwui tarik 29 thang mayonyon kajina, kha masākapai ngatateida leihaoda aya khamayonna. Ukhrul District Hospital wui Medical Superintendent Doctor Reisangmi Raikhanna hāngda, zingkum akhali mi 18 million kada heart disease eina thiya. Heart disease hiva ithumwui kharing kharakwui tungli tarākha leiya da exercise khavāt, zam henda khamang, chirup kashei, red meat, kala thao marlak eina kashai hikathā hina heart disease kakazāwui khamataiya marambingna da Doctor Raikhanna hāngchitheiya. Atam chāda kazāt theikakhui hina mirin kachungkha kankhuiya da blood pressure eina blood sugar level regular sāda check up sālu kaji hila Doctor Raikhanna hāngsanga. Ranyei chiwui resource person, medicine specialist Doctor Stephen L Taimeila sāmiya. World Heart Day khamayon hi mi saikorali phasā kaphā kharing kharakwui kankhana, phaningungda heart disease kakazā mashokmei khavai kharinna da Doctor Taimeina hānga. Ithumwui kharing kharak kala kashak kashai hi mathāda khayang darkar sāya, kala weight control kasā hila darkar sālāka da Doctor Taimeina hānga. Thao kashai suita, thingna rahā athei shirai shai, la hapta akhali phangā thang pung makhai mangla totot zatkakhui hina amalung kaphā eina leikhamili ngachonra da ana hānga. Amathik kachot eina ngasoda siren rāshoklaga heartbeat thaksang khamei hi heart attack wui symptom na kajila Doctor Taimeina hāngchitheiya. Heart attack kasā atamli CPR mida mathikli 15 shida namlaga mouth to mouth resuscitation sālu kajila hānga. Ukhrulli khalei departments ngateiteidawui DLO bingna ranyei chili vāzanga. World Heart Day khamayon chili ashiwui sugar level, blood pressure, kala electrocardiogram, ECG test la sāmiya. Chili doctor bingla ngasankhui khavai atamla miya da hānga. Manipuri designer Robert Naoremna awui shanvai chonvai chikatheili Tangkhul Naga yurwui motifs, design, ngashanwui ot hikathā shichin phāphā kajiwui vang Tangkhul Shanao Longna Naoremli makhamayā phongshokta hāngmathinvā haira. Designer akha sāda cultural appropriation kaja yurjat akhawui ngashanwui khikha shichin phāphā kaji la hi yurjat chiwui khoda mahāngkhami maramli theirāna, la Naoremna chiwui maramli khamatuila matui papam haira da Shanao Longna kapi khavāli hānga. Inclusive kasā sāda shichinda lei da khalei phap tāya, kala mayāngaiya, Kha hithāda khamayā khangasan maleila shichinda khalei hiva ethical kala moral li yangkhai haoda ainwui azingli yangsangran rāda haira kaji hāngsanga. Shanvai chonvai zangda ithumwui ngashan hiva ithumwui identity na, kala ithumwui cultural artifacts na shikachin thāda shikachin chiva ithumwui identity kala thotchanli kachipatna da hāngsanga. Ithumwui ngashan promote sākhami aming eina ngashan chiwui kachangkhat aman kasakpa shimānmi haira da Shanao Long china kapisanga. Tangkhul Shanao Long President Veronica Zingkhai eina TSL Shanvai Chonvai Committee wui convener Ningshimyao Pearl A Shimreina shoi sāda mikashok kapit chili hānga. Ngashan promote sāmi kajiakha khangayi khamashung, khayākashi apong eina kathāda sāra kajina theida leira. Rimeikapta sāki kajiva ngashanwui ot kala asak shichinda khalei chi miyur hiwui khoda acknowledge kasā hina khare, kala kakhaneli miyur chiwui khamayā kakhui hina da Shanao Long china hānga. Khanao khanāli khamayā mazangla, la mathālāk eina acknowledge masāla, ithumwui ngashanwui ot shichin sākha, ainwui azingli shongran sāra da Robert Naoremli saklāk eina hāngmathin haira. Tangkhul Naga Long ngachāshing Longshim aya kazip haira. Chili TNL wui President phungrāmi kahaiya Hopingson A Shimreila officially resign sāhaira. Kazip chili presidential address mida TNL na thuikahai Longshimwui eina sārākahai ot mangā Hopingson Shimreina pheichitheiya. Sinakeitheiwui mayarnao khaniwui mithit maramli TNL na makhokmida mashun phāshokmi khavai, la shimkhurli miranwui vang ngararmida chingri eina kupkasang samphanga da hānga. Hill Area Committee na recommend kasā ADC Bill wui vangla TNL na makhokmida ngararra kahai maramlila hāngda mashun masamphangranglaga eina tangda ngararvāra kaji presidential address chili hāngsanga. TNL Mini Museum la mangā vālāk eina semda ajakum tharkat kakhavai ngarānda lei da hānga. Punge wungpam khangapai maramlila TNL karotna tara shākhiwui otsin singkāmida kupsang haira kaji hi hāngsanga. Education Department of Manipur versus TNL case ngaheida khalei shongza hili District Court Ukhrulna injunction order shokmi haida civil suit masingkā khavaiwui vang TNL na injunction order chi khuishok khavai Manipur High Court li appeal thāsang haira da hānga. Myanmar military coup kasāli Tangkhul Naga Myanmar naobing yāmung yāmvā kasāli rescue team semlaga ajakum March mayo kachāngwui eina ngachon khami otsin singkāmi haira da hānga. Arunachal Naga khu akhali shim chikhup tāda wunshimwui rākashokli TNL na pheisā eina khangachon vāmiya da hānga. Litanwui headman Kuira VS Deepakli Kuki naobing kala Manipur sorkarna yangkhailaga otsak kasāwui vang Zingtun Longphang chairman na conveners sāda mi 13 committee semmi haira da hānga. COVID-19 lockdown kasāli lei mathāda malon kapaiwui vang, shim dukan bhara kachāng matiwui vang, tangkhai suitāmi khavai TNL na appeal letter shokmida, chithāda bhara kakhuinaobinglila yangmi papam haira da hāngsanga. April khaying kachāngwui tarik 16 thang, Hunphunna TNL office kala properties sākazam miserda otshot chiwui vang, Tangkhul Rijumnaona ichichāwui lan, yang kala ot eina rāngachon khamiwui vang, saikorali ningkashi midalei kaji hila TNL Presidential Address chili hāngsanga. World Sight Day khamayon sāda, akhama eye camp khalem eina rungmikida leidalei. Eye camp chili District Hospital Hungpungli sāra. Atamna ngathor pung 10 eina haophokra. Eye camp chili eye specialist Doctor Wonyao Kasar eina Doctor Ningotrin Raingam anina yangmira da hānga. Indian Constitution li mikahai Hill Areas Committee wui provision li khangachei khikha makhuirāmara. Hill Areas Committee wui provision chi state sorkarna ngākmira, mayonmira da CM Birenna hānga. Chieina ngasoda CM na hānga kaja, sorkar hina Constitution li makānda khikha masāpaimana, la India wui Constitution li mahengkasangla masāpaimana. Constitution chi mi saikorana khayā shiphalungki kajina da CM na hāngsanga. Birenna kahāng hi Kangpokpi District li Go to Hills 2.0 ranyei akhali khamatuili kahāngna. Mi kateina hāngda khaleili manganāsanglu. Hill Area Committee wui kala Autonomous District Council wui maramli Constitution li mikahai saikora sorkarna ngākra da Birenna hāngsanga. ADC Bill 2021 table sāmi khavai pora kahai chili kazang saikora chi Constitution li ngaheo yanglaga ngayiya jiakhamang ain onkapaina da CM Birenna hānghaidalei. Go to Hills Mission achahon thang Kangpokpili khavā chili scheme ngatateidawui samphangran lupā crore 46 lakh 34 kathāwui mihaira da CM Birenna hānga. Manipur Legislative Assembly election nganai mamānluda Assembly constituencies kaikhali campaign marlak eina zatphok haira. Kala election campaign li rot khamarat otshotla pao samphangdalei. Yairipok Yambem Andro Assembly Constituency li achahon thang campaign kazatli naomei kapshokta teomeikapta mi tharuk sāzāhaira da hānga. Intending candidate Lourembam Sanjoy li kakatomnaobing kaikha Yambem Leimang Community Hall li zatkhang khuikālaga Yambem Makha Leikai vak kazipra da rally zatshanga. Apam chili former Minister Thounaojam Shyamkumar wui kakatomnaobingla awui shimli kazip sāda group khani chi akhon shokngarok haowa da hānga. Rot khamarat chili Th Shyamkumar wui kakatoma akhana group akhapāshi chili naomei kapkashokna da hānga. L Sanjoy hi Th Shyamkumar wui khamataiya mi sāsāya da hānga. Kha ala state general election hili contest sākhavai ngaranrā kahaina da Yambemli khani chiwui kakatomabing mik zangngarokda makachā otshot thuikahai kachānglila shokshok jihaira da hānga. Wangjing Tentha AC lila BJP MLA Paonam Brojen wui ot kasānaobingna Manipur Pradesh Youth Congress Committee State Coordinator Usham Manglem wui shimpamli attack vāsāya kaji paola samphanga. Manglem hila intending candidate akhana. BJP worker bing china Manglem wui shim Kairem Pikhok Awang Leikaili naomei rākapta kaikha sāzāhaowa da hānga. Lakhavak, Saturday kupthang BJP MLA Manipur Legislative Assembly Speaker Y Khemchand wui kakatomnaobing eina NPP intending candidate O Roman wui kakatomnaobingla ngamungrokta rot khamarat shoka da hānga. NPP Singjamei Block Office tharkat kara da shongfali philan shunra da kasāli BJP wui mi kaikhana makhamayāli rot maratta pāng kangarok lunggui thamngarokta NPP wui mi kaikhali sāzāhaowa da hānga. Election campaign lungsanda malinglak eina zatkhangarok, ngaphat ngayei kasāla mik zangngarokta khanganang rot khamarat kashokva leihaira. Kha chithāda naomei singda pinglak eina kapshokta khalei otshot hi mi tarākhawui vang ning kakharik ngasāhaira. Yarui kala ruichumnaobingna kachot kachāng maringkaphā khalei CM li direct hāngpai khavai CM da haisi, CM li hāngsa kaji apong Chief Minister N Biren Singh na haophokmihaira. Contact number 95347 95347 hili ruichumnaobingna athumwui maringkaphā theikakhui kala hithākha phāra kaji hāngsang khangai saikora number chi eina Chief Minister li mivāpaira da hānga. Ngalei hi kasem kala reisang haksang khavai kasāli ruichumnaowui ning phanin kashap eina tangda khuisang khavai athumlila hokkasang ranyei Miyamgi Numit Hill Leaders Day hikathā hi COVID-19 mimaowui vang eina masāpaithura da CM da haisi kaji helpline hi eina direct CM li hāngvā khavai haikhamina da CM Biren na hānga. All Manipur Students Union, AMSU, Information and Publicity Secretary Wangkheimayum Rimikan okathui eina kānthui kahaiwui maringkaphā kakhanang tarākha phongshok haira. Katamnao, longnaobing zangda Wangkheimayum Rimikan kazāda Apollo Hospital, Guwahati li ngahārā kasāna da hānga. Kala achahon thang Sunday mathang maon sāthui kahaina. Awui kathingun AMSU headquarter, TMU campus li khuiungda awui ngasotnaobing kala student activist bingna chili khayākashi vāmihaira. Thoubal District United Women's Development Organization, Thoubal IMA nala Rimikan kānthui kahaiwui maringkaphā phongshokta condolence mihaira. 1994 kum kapharā Rimikan hi AMSU li 2013 to 14 wui eina zangphoka. AMSU Imphal West District Committee wui Assistant Secretary, Joint Secretary kala Vice President la sāmihaidalei. Rimikan hi 2021 to 23 wui vang Information and Publicity Secretary sāda kapang kasangna da hānga. 2020 kum India wui North Eastern apamli kharar ngahongpam akhum 79 shimānhaira da Down to Earth na phākashok report na hāngdalei. Hina India ngaleiwui chungmeikap kaji kashimān ngasāya da hānga. University of Maryland's Forest Change Data athishurda North East li leikasā ngahongpam 1.4 million hectare kāda shimānhaira da hānga. 2001 eina haophokta 2020 wui alungli India wui forest area kashimān hi Seven Sisters Assam, Arunachal Pradesh, Tripura, Meghalaya, Manipur, Mizoram kala Nagaland hili 5 to 14% zanga da report china hānga. India wui tree cover suikatā chili Manipur na 10.3% kashimānli zangdalei. North East wuili Assam na 14.1% kharar ngahongpam shimānda china chungmeikap kaji ngasāya da hānga. Semda masāngarang kaji group Socialist Revolutionary Party na rākhara tarik 15 thang general strike ngahotdalei. SOREPA na hāngda khalei, 1949 kum India na tandi eina Manipur li ngarumkakhuina da chili makhamayā phongshokra da kasāna. General strike chi ngathor pung 5 eina haophok, ngazin pung 5 eina tangda sāra da hānga. Chili medical, fire kala electricity wui ot mangā zatpaira da hānga. I-League Qualifiers 2021 mayarnaowui game wui vang All India Football Federation, AIFF na shanao referees khuisanghaira. Kasāngkha khangachā sāra kahai mayarnaowui game li shanaona officiate makasā chi tangmida AIFF na shanao official khanili khuisanghaira. Referee sāmikhavai Ranjita Devi Tekcham kala assistant referee wui vang Ri Ayolang Thar anili kapangsanghaira. Ranjita Devi Tekcham hi khareli Manipur li kanchuithei ngareosā kala Ri Ayolang Thar la Meghalaya li ngareosāya. Ayang ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi tharuk samphangluihaira. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayāwui tharuk chi zangda 1770 kashunghaira da hānga. Arishang eina COVID care center li ngahākasā mi 18 li ayā discharge sāda, aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 48 leidalei da DSO report na chitheimiya. Latluida khamataiya paobing. Use heart to connect with your heart kaji hina tuikui sāda World Heart Day ayā Mini Secretariat Complex Ukhrul li mayonhaira. Tangkhul Shanao Long na Manipuri designer Robert Naorem li makhamayā phongshokhaira. Hopingson A Shimray, TNL President, officially resign sāhaira.